Удмурт Кенеш огазеяськон культурая центр пуктон пумысен ӵектонэн потэм бере, проектъёсъя конкурс ялӥзы. Вуоно объект бордын ужаны Санкт-Петербургысь группалы оскемын вал. Туннэ соослэн проектсы дась. Но Удмуртиысь архитекторъёс чакламъя, вуоно центрлэн удмуртлыкен герӟетъёсыз уг шӧдӥсько. Соин ик шаерысь ӧнерчиос асьсэлэсь ӵектонъёссэс дэмлало. Кыр палтӥз удмурт куалалы укшатыса лэсьтэм юртын амфитеатр но интыяськыны быгатоз. Та выллем малпанъёс асьме дорын туннэ улонэ пыӵатэмын ӧй вал на. Амфитеатр мы закрываем с внутренней стороны монисто, тоже национальное украшение удмуртов, которое свободно может висеть на стальных тросах, поворачиваться в зависимости от того, как светит солнце, либо как дует ветер. То есть лёгкая такая, скажем так, медиафасад в национальной теме. Инициативамы ведь туннэ нуналлы шедьтӥз огкадь мылкыд карисьёсты, огкадь малпаськисьёсты. Туннэ одӥг но ӧй вал вераськон, нокин но кулэ ӧй вал валэктыны, малы со кулэ луыны удмуртлыкен герӟаськемын, удмурт лулчеберетэн герӟаськыны. И мон туж шумпотӥ, кыӵе ке но аспӧртэм архитектурной решениос но шедьтэмын шуыса, утчамын шуыса, со бордын ужамын. Культурая центрез федерал коньдэт чотын быдэстыны луоно. Проект Удмуртилэн кунлык басьтэмез дырысен 100 ар тырмонлы сӥзем ужрадъёс пӧлы пыриз. Талэсь азьло мон вал нош ик министерствоын федеральной, тоже отын юан сётӥсько, кызьы тани та ужмы азьланьтӥське шуыса. Ну, федеральное министерство возьма Министерство финансовлэсь дополнительное финансирование кадь та арлы. Со цифраос тодмо луозы где-то сентябрь толэзе. Соин ик асьмеос али туннэ, ну, проектирование мынэ ни. Культурая центр дорзы луоз кырӟанъя но эктонъя «Айкай» театрысь артистъёс понна но. Туннэ соос Короленко нимо ӟуч театрлэн азьвыл юртаз интыяськемын. Выль интыын азинскыны паськыт луонлыкъёс луоско. Выль творческой малпанъёсмес, кыӵе ке но спектакль выллем ужъёсмес азинтыны возьматыны. Со малпанъёсмы милям кемалась ни вань, репетиционной площадкаосты вӧлмытыны, кӧня анай-атайёс курисько нылпиослы студия усьтыны. Туннэ юанъёс вань на вуж юртэз утён яке сое сэрттыса выль объект пуктон пумысен. Одӥг ласянь, 70 арлэсь кема сылӥсь юрт вужмемын ни. Мукет ласянь, карлэн историяез но со инты басьтэ. Та ужпумез эскеронлы дыр вань на. Если мы рассматриваем это как предмет такого, знаете, всё-таки некого общественного договора между главой республики и общественностью, которая обратилась к нему, то, конечно, мы должны здесь идти по этому пути и стараться всё-таки, как мы обещали в 2020 году, чтобы центр уже функционировал. Кенешонын эскерем кыкез но проектъёс асьсэ сямен тунсыко. Соосты огазеяса, выль ӵектос кылдытыны луоно. Сергей Смирнов проект бордын ужаку, элькунысь лэсьтӥськонъя министерстволы Удмуртиысь архитекторъёслэн огазеяськонзылэсь малпанъёссэс лыдэ басьтыны куриз. Ӵектос куарусён толэзёзь дась луыны кулэ. Татьяна Трофимова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Финансирование сегодня возможно, но при условии.